Tini hai hai tei waisa Kalbari thangwi tongo. Tini khe miya thangmani abono. Ha, tamno? BTS boron BTS rok ma, bo khe bung chwrai rok no kwtal kwtal. Wngkha mano bung mano o light tongthung. Baba, ai room ni light to off tanai la. Hwnkhe tini khe charnai bubat hwnkhe miya khe rok swkaio. Hwnkhe tabuk thangwi tongo, ani logi ni tongo, ang tongo, ani bwsa tongo. Chwng aswk thangnai. Tini khe rigini kwchak, ani Kalbari mamani ang abono kan thanai. Bwsala tamla juda juda kan thangmani hwno, obono obo kan thanai. Naithok khe rwmai. Baba. Iko ama se kachuk laijak satung. Ha? O, ukuluk de. Ama thangkha do. Ai, ai, hindi. Pa, hairband naithok kha. Bini hairband bo naithok kha. Pa, bwrwi naithok sukha bwle, rwmai bo. Ha? Bo naithok, bo sar kem naithok maya, rwmai hai kem naithok maya. La, ba bwrwi naithok sukha, ai khe bwkhani khaldi. Da milai di do, dada bai. Yaromwi thanglai khe. Ani mobile ani ma. Ikam. Ani mobile number tongkha. Nung kaka sohoj kok sa mobile bortom. Saka thanai di. Mobile nai phai khe papa ni. Oh, ayang ya. Obo wngkha da bua gwnang jada. Aboni bagwi. Dada phainai ta wngno. Eng bun dada phai khe phainai. Mang phaimang se lama bathalai ma tongkha. Mask pho hwnwi. Ko bwrwi rok khanai khe. Naising toni sumuk wngkha nai bwle. Bahai khe naithok mang kannai sinai nono ma tisagra nai ko. Bwrwi bwrwi naithok. Kok bo kwrwng. Bwrwi naithok rok tisa nang dwla. Oi, oi, tam ni bondo no yakari khala gutu ni kokoino. Oi, single ya kintu, bai rok bo mala khonnai. Ang single se hamo. Oro doroja. Mo pati na nasinga khe phaila. Shuru korlo. Ei, khanya. Ang. Ani short thepai ready ka. Hato kini ke kiri ba ha. Tini lagi sa ba, ba se ba. Nang boilan si phai ke ha mong ke. Ei, narok de ta ke pisai abno ando de sina. Acha, Rosri. Oyong. Buku apa? Siniya. Porichoi kwrwi ya, mo porichoi gwnang se. Kalbari sok paijak, voter ri paijak, aswk lai tongma tini khe, aswk tini pore, tini se malai sio, tongo bwsarok bwkhak mobile thwnglaijak. Kha asugwi tongo, teisa tongkha mairok chakha thana se, chwlarok khe kwma bai khe borok thangbai, chwng bwrwi rok hinwi. Tebo phadi ang gana ang sisi rwno tebo. Chuti behe. Tigini chamthwi. Kana. Bara nai kana no ma kanya pheno bara nawi pheno kanai ang. Ma kanya, ma kanya. Bara nai kanai. 50 taka bara. Loss wngkha no. 50 taka bara. Haphano comfort rok pura motom ko suri pai wngkha he dana to bara nai kanai ta pai me. Mama sa joking ang. Mokolo nai mokolo, mokolo mokolo. Tamara to asmi, tamara to. Nong khe date paikha. Abo bagwi tao khe supporter ta norok khe side o tongnai rok. Tongnai bo date paiya kho, kaisa picture lanai tongno bo. Abo khe tao thangna se. Ko ang dolo. Ang patre bwsala. Ni le kaisa bo photo kwrwi bwle kharma singsa. Ih, nala kharma singsa. Bo photo mo bujai ya. Buma na ko ang tong le aro basa di gate o. Photo de bujak lai. Tama aswk khusi, aswk munlaija. O, budi, budi, hi. Ba, photo bo mane barkhe sas kosto wngjak jalai la. Emole pura hit wngnai bole. Hit wngnai bo. Photo bona nai mane sas kosto wngjak thaka. Joto ro. Thangwi tongo, tongo ani logi no ayango watharjak, ani bwsao tongo bwskango, chainani himwi phaio chwng gana se, khe himwi no thangmano thangwi tongo tabuk. Tongo ani dol masa phaijak tini tei masa phaliya bo. Ha? Sido? Oh, swkang swkang thangkha. Oh, ang bwsarok da khaichuk phaikha ni changkha. Bwsarok le? Nino da thang, por thangkha. Nogo sok paikha. Ang papa lengjak. Tau ri rok khukang khe. Aram khaisini. Kolomjak si. Thang kolomjak sla. Ani bwsani master phaijak, tabuk khai nogo sopai chamung thung tongo ang khai to. Sa kisa khani rwno ani chwraini master no, ani sing se khorang ker ker wng tongjak. Hwnkhe gosongnai mui hwnkhe, khwna to school tongkhe tini songwi tonwi rwnai. Hwnkhe ta tangya. Tamo alu bai tomato suri rwui thok rwi songnai. Eko alu khe tikhlai se tonwi rwkha ang. Eko. Alu songnai. Hwnkhe tomato tongo, thaichung no paina hari phai ani logini. Hwnkhe phantok khe songya tabuk. Suri obo hwnwi songnai. Suri rwui songnai. Tausa khani rwna bwsani master no.